Good morning, good morning, good morning everyone. I'm back kinaragsak nga agsa patayami namin. So nagpintas iti tiyempo dito Ilocos, madama iti RRBs nga mang sibog kadag itay mulmula tayo nga halaman. Madama iti panagdalos kakabsat. So intayo man bisitaon dagitay naimulak nga tarong dito yung aglawlaw kakabsat kinigayam. Ada iting dukit ko dito yung kakabsat. Iti side dagito yung tugtugaw. May salang nga batog dito yung kakabsat. Tasan laeng iti halaman itinta ituktukit. Aya, winimulmula iti aglawlaw iti pagtayngan. No di ket dagitay pa'y pagbiyagan. Nga iso nga mangmangted iti salon at iti bagbagi tayo dagitay nateng aya kitaan tayo dagitay mula tayo nga